nüüd hakkame tegelema tibudega. Siin on meil inkubaator, kus siis tibud kasvavad. Siin nendel kolmel real tibud siis kõiguvad vasakule paremale 18 päeva. Kui 18 päeva on möödas, siis me tõstame need siia kõige viimasele reale, kus nad hakkavad juba palju kiirmi arenema. Näiteks praegu, kui on 21. päev, ta peaks täna või siis homme välja tulema, siis võtame need kaks keskmist muna ja viime nad ülesse, kus on neil väga mõnus ja soe olla. Siin ongi näha, me paneme siia X-i, ehk siis sellesse kohta või sellest kohast peaks hakkama välja tulema tibu. Ehk siis me juba teame ära, kust kohast tibu tuleb ja kuidas pidi muna olema peaks. Ja samuti siin peab olema väga niiske, et me pisardame siia pidevalt vett, et neil oleks hea ja mõnus olla nagu vihma metsas või kana ema tagumiku all. Selle masinavärgi nimi on Avaskoop. Siia me paneme muna sisse ja vaatame, kas keegi on kodus. Selleks on vaja väga täpselt teada, mida nägema siit peaks. Siit ta tuleb! Ja tulnudki ongi sa välja. See on nüüd see tänane tibu, kes koolubki täna hommikul. Nagu näha, siis on tal peave natukene niiske, et ta ei ole selline päris kohel sule pall, nagu me oleme harjunud nägema. Aga paari päeva pärast on ta juba siit ilusti üna kohel. Ja kui vaadata tibu tagaots, siis te võite näha siin, ei see ei ole kaka, see ei ole kaka, see on nabanöö. See kuivab ära ja kukkab ise otsast ära. See ühendas seda tibu muna kaarega, et ta siis saaks munast värke toota. Aga nüüd tõstame ta teisele poole, oma vendade juurde. Nad näevad küll teist värvi välja, aga siiski on nad vennad. Ja tegelikult võib olla tibu söömata täitsa mitu päeva. Et tibu saab piisavalt aineid oma munakoorest ja võib olla vabalt ilma söögita. Mis sa arvad, kas need tibud, kes siin on, on kanad või kuted? Praegu on väga raske seda määratleda, kas ta on kukk või kana. See selgub alles paari nädala pärast. Aga mis nendest tibudest üldse saab ja kui kaua nad kaas on? Kui nad praegu on siin umbes 4-5 päeva, siis pärast seda nad lähevad farmi, kus nad saavad ise vabalt ringi joosta. Need tuleb väga õnnelik elu. Kas nad on munakanad siis? Need on ilmselt munakanad, jah. Siin on ikka päris kruubika meil. Jaa, see punane on kunst ema tegelikult. Me ei saa ju pakkuda ema rõõme. Aga ilusalt unis, meie lähme ja näeme järgmine kord. Tšau, tibu!